Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my update, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe to this my channel and to all my returning subscribers, thank you very much. I really appreciate each and every one of you. If you never see subscribe, abeg, kindly do so, because in this channel, I dey bring latest update, current news, ogbonge matter, as e just say dey shele. So my country people, this very update wey I carry come here so, e dey so sad and heartbroken concerning wetin happen to one man for inside water. This incident na for Swaziland na e take happen. Probably some of una fit don watch this video for inside social media, or una fit never still watch am. Although I want make una watch the short clip of the video first before I go give una more explanation concerning wetin happen to this man for inside the water, where this man enter, e wan go swim. At the end of the day, e no be as e take enter, e no be him dem come take bring him body come out. Right in the presence of his child, wetin happen to this man was so very, very heartbroken and sad. In fact, my country people, una know how many people wey be say water, swimming pool or sea, how many people wey be say e don kill? E no be one, e no be two. E no dey get as you take dey expert reach. Most especially some people wey no even know how to swim, some go even go risk to enter inside water. Abeg, make una no dey do am. If water fit delete somebody wey e know how to swim, wetin you think say e go happen to the one wey no even sabi swim, wey wan go take chances? In this very video wey una go watch now, you can even see it in the video that this man wey enter water, wey come happen to be say na e dead body dem come carry come out. You can see the way wey e take dive enter water. You can be able to tell that probably this man knows how to swim very, very well. But nobody come know wetin come happen to this man while he were swimming, and at the same time, e come be like say something dey drag this man. I want make una watch the video before I go explain full details on the incident wey e happen to this man for the full video. Although the other part of the video, I cut am comot when the something come begin dey draw the man for inside water just because of YouTube. Una know na YouTube dem too get wahala. So na just the short part of it wey una go fit take understand wetin happen to this man. So take your time and watch it before I explain more of the details for una. So my people, in this very video wey una watch so, due to the whole write-up concerning wetin actually happen to this man for the full video and for the write-up is that this man, they say him and his child, they gather go for the place wey e go take swim. Getting there, na the man give camera to his child, make his child use the camera to film him while he is inside the water swimming. So as he come give the camera to his child now, he come dive enter the water. He never even reach 1 or 2 meter where the man don swim reach. He come say make him turn, whether he wan turn go swim go other part o, or he wan turn go back to his child. Nobody gree knows. As the man dey try to turn, this man no fit turn again. E come be like say something dey drag the man leg for inside the water where e dey. The man dey use by force to move from that position. The man was unable. Before you know it o, na the man just say give up for inside the water. The man just bear RIP. The little child see the record. I no come gree know who come go help that little child. Go call people wey dey that area, probably the coast guard wey dey guide the water there. Na im all those ones, they come come to the rescue of the man. By the time they come carry the man come out, the man don already bear RIP. Just imagine the way where this incident take happen. If una watch the full video, una go definitely know say, ah, maybe there is something for inside that water wey begin dey draw that man leg. Honestly, even right now, many people dey consider say, ah, maybe the man no know how to swim, Why some still dey talk say na man-made na im dey draw the man leg. Na im just be wetin people just still dey debate on, because when you watch the full video, you can be able to spot it that there is something that we are pulling the man leg. Nobody knows what is that. In the write-up, this is what many are debating now, that, oh, maybe na man-made dey pull im leg while he were trying to move, but he was unable to move. Una know say water, anything wey get to do with sea, ocean, e have a very big high current. So in this man case now, some dey talk say e no sabi swim. But looking at the video, as the man take dive enter, the man no be like person wey no sabi swim. So my country people, how una take reason this whole matter? Una believe say there is something that really inside the water that can pull this man for him not to be able to move from where e dey? If una wan watch the full video, e dey for inside social media, una go see am there. Na Swaziland na e take happen. Honestly, oh my country people, this very video, wetin happen to this very man, oh my God, e dey very sad and heartbroken. Due to the way wey this man come take dey struggle make him move, the man no fit. Somebody wey no even sabi swim, e no go even fit dey for on top of water. If you no sabi swim, immediately you jump inside, na down na that person go just see. E go na there, down down, e go go take see himself. Before you know it, after that person don even drink water, e go come to the top of the sea or go come to the top of the swimming pool. So my country people, abeg, if you are out there, either you know how to swim o, abeg, be so very very careful when e get to do with water, because so many people wey be say swimming pool and all this ocean, e don give RIP to no be one, no be two, no be three. Honestly, me myself, I no too fancy swimming pool o. I no too fancy all those river where people take dey swim. I no too fancy am. Most especially, there are some people, they don't even know how to swim. They go even still go inside the swimming pool. They'll say they wan go try. Where swimming pool go fit even take the life of somebody wey be say he knows how to swim very well? Not to talk of you wey no even know how to swim. Look at this man now. The way where he take dive enter inside the water, there is a possibility that he knows how to swim, but nobody knows wetin happen to am for inside the water. Just imagine, right in the presence of his own child, this man just bear RIP. If not be God, who knows wetin for still happen to that innocent child? Huh? Oh my God, this thing is so very, very painful. Honestly, just look at the pain. The family of this very man wey bear RIP for inside water, the kind pain wey they go dey go through now. Look at the little child wey carry along with him. Make they go have fun together. At the end of the day, na him body na they come carry come out. That little child, e go come be say na the mom or the family go come pick am up. Pikin wey follow him papa make they go have fun. It's so very, very painful and heartbroken, honestly. I beg my people out there, be so very, very careful when it come to do with anything that does with water. I no see fun for inside swimming pool, because why? Swimming pool don too deal with so many people, don too send so many innocent soul. E don too send them RIP. So my country people, as I come across this very update for inside social media, now I say I make I bring am come for now for awareness, so that you wey think say you sabi swim, you wey no still sabi swim, make you all dey very, very careful, please. Swimming is so dangerous. As e take dey very fun, na so the danger still take big o. So na so I see this whole update reach. May the man soul rest in peace, and may God give the family the heart to bear the loss. It's so very, very painful, honestly. So thank you very much. Don't forget, subscribe to this channel and press the bell sign. See you in my next update.